اللهم صل على سيدنا محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. Nanti bila saya katakan tengok saya, saya akan tunjuk macam mana tangan ni. Kafaya alin sakifayatuna hamim ain sin qaf himayatuna fasayakfikahumullah wa huwa samiul alim sitrul arsy mas'ulun alaina. Boleh nak? Kalau nak rakam pun boleh juga, supaya nanti boleh di cara bacanya diingat. Baik, saya mulakan ya. Muka surat 70 kitab ini. Siapa yang tak dapat lagi, lepas kelas nanti boleh dapatkan. Ataupun ada Kak Ajah akan bawa di belakang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Allah, ya Aliyu, ya Azim, ya Halimu, ya Alim, anta Rabbi wa ilmuka hasbi. Wa ni'mal Rabbu Rabbi wa ni'mal hasbu hasbi. تنصر من تشاء وأنت العزيز الرحيم. نسألك العصمة في الحركات والسكنات والكلمات والإرادات والخطرات من الشكوك والظنون والأوهام الساترة للقلوب عن مطالعة الغيوب. فقد ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعد الله ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. Kataan bahar ada dua kat sini. Bagi kita lihat, masukkan di situ. فَثَبِّتْنَا وَانْصُرْنَا وَسَخِّرْ لَنَا هَذَا الْبَحْرَ. Situ kita lihat. كَمَا سَخَّرَتَ الْبَحْرَ لِمُوسَى وَسَخَّرَتَ النَّارَ لِإِبْرَاهِيمَ وسخرت الجبال والحديد لداود وسخرت الريح والشياطين والجن لسليمان وسخر لنا كل بحر. سيتو لتأمية. هو لك في الأرض والسماء والملك والملكوت وبحر الدنيا وبحر الآخرة. وسخر لنا كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء. كافها يا عين صاد كافها يا عين صاد كافها يا عين صاد. انصرنا فإنك خير الناصرين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين واغفر لنا فإنك خير الغافلين وارحمنا فإنك خير الراحمين وارزقنا فإنك خير الرازقين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين وهب لنا ريحا طيبة كما هي في علمك وانشرها علينا من خزائن رحمتك واحملنا بها حمل الكرامة مع السلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا وكلنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا واطمس على وجوه أعدائنا ومسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. شاهت الوجوه شاهت الوجوه شاهت الوجوه وعنت الوجوه للحي القيوم.
فقد خاب من حمل ظلما. طاسين حميم عين سين قاف. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. حميم حميم تتمتى بيمتنان وحميم كيري دفان بلاكان أكاس bahwa habis yang ketujuh usap muka macam ni. Nah, mula-mula dulu kejam, bayangkan Hamim peniting sebelah kanan. Hamim, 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 Hamim. Buka mata. Hummal amr waja'an nasruf alayna la yunsarun. Usap muka, nah. حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. Dan baik tangannya, dan tak payah angkat, saya angkat. Nah, tengok tangan saya. بسم الله بابنا تبارك بسم الله بابنا تبارك حيطاننا ياسين سقفنا املا genggam sebelah kanan dengan kiri yang kiri yang kelingki buat sama-sama nah tangan kanan bukan yang kiri kafayain sad kifayatuna buka daripada sebelah yang paling kanan. Hamim Ain Sin Qaf himayatuna fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul 'alim sitrul 'arshi masbulun 'alaina wa 'aynullahi nadhiratun ilayna bihawlillahi la yuqdaru 'alaina wallahu min wara'ihim muhit bal huwa qur'anun majid في لوح محفوظ والله خير حافظ وهو أرحم الراحمين إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وتسلموا تسليما. Cuba tarik nafas, baca ayatul kursi satu nafas. Ini jangan panjang sangat, eh? Jangan panjang sangat baca ni, kita baca laju. Tarik satu nafas, eh? Sampai tak tahan, jangan paksa. Nah, ni tak pergi biru muka sekejap. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima syaa'. وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. Saya kalau baca seorang boleh, baca macam ni tak boleh sebab nak kena sebutan orang lain dengar, eh. Saya kalau kat rumah boleh. Salah tu. Dia paling bagus baca ayatul kursi ni 9 waqaf. Tapi rotatkan. Sekali 9 waqaf, sekali waqaf, eh. Ia ada rahsia ni. Sama-sama
يا الله يا نور يا حق يا مبين اكسني من نورك وعلمني من علمك وافهمني عنك واسمعني بك وبصرني بك واقمني بشهودك وعرفني الطريق اليك وهونها علي بفضلك والبسني لباس التقوى منك انك على كل شيء قدير يا سميع يا عليم يا حليم يا علي يا عظيم يا الله اسمع دعائي بخصائل لطفك امين اعوذ بكلمات الله التامات كلها من شر ما خلق اعوذ بكلمات الله التامات كلها من شر ما خلق اعوذ بكلمات الله التامات كلها من شر ما خلق يا عظيم السلطان يا قديم الإحسان يا إلم النعمة نعمة يا باسط الرزق يا كثير الخيرات يا باسط العطاء يا دافع البلاء ويا سامع الدعاء يا حاضرا ليس بغائب يا موجودا عند الشدائد يا خفي اللطف يا لطيف السنة يا حليما لا يعجل اقضي حاجتي برحمتك يا أرحم الراحمين. Ingat ayat yang ini, baris yang ketiga. Wa qarrib alainal masafat, buat tangan macam ni. Tengok saya. Ayat yang akan kita baca ni, baris yang ketiga. Gariskan. Wa qarrib alainal masafat, buat tangan macam ni. Buat tangan macam ni. Wa qarrib alainal masafat. Saya tunjuk ya. Allahumma innaka ta'lamu sama-sama. Allahumma innaka ta'lamu ma nahnu fihi wa ma natlubu. Wa nartaji min rahmatika fi amrina kulli. فيسر لنا ما نحن فيه من سفرنا وما نطلبه من حوائجنا تنقص يا وقرم علينا المسافات وسلمنا من العلل والآفات ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا يا برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Sampai situ sahaja. Alhamdulillah. Boleh? Itu cara kita baca Hizbul Bahar. Hizbul Bahar ini satu untuk orang yang ada hajat yang besar-besar. Siapa yang ada hajat besar-besar, maka diketika pada muka surat 71, ketika menyebut Hadal Bahar, niat apa niat kat situ. Hadal Bahar. Slow sikit tak apa sebab niat kita banyak. Yang kedua, ini elok untuk kita sebelum musafir. Ini elok untuk sebelum musafir. Naam. Apa tujuannya sebelum musafir ni? Sebab ada satu ilmu namanya ilmu cekak bumi. Ilmu cekak bumi muka surat 78. Yang kita buat macam ni ni. Wa qarrib alaina al-masafat. Tu namanya ilmu cekak bumi. Boleh nak? Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم خير ما أحييكم به تحية الإسلام وتحية الإسلام السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. طيب mari kita baca lima mukadimah yang kita biasa baca. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا أهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت
اللهم صل على سيدنا محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وآله ما هو أهله. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم ما هو أهله. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم ما هو أهله. أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. الحمد لله. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وإلى كافة الأنبياء والمرسلين وإلى جميع المسلمين والمسلمات وخصوصا إلى روح الشيخ ناصر بن محمد السمرقندي وإلى روح الشيخ محمد بن عمر نعيم البنتاني وإلى الإمام أبي الحسن الأشعري رحمه الله وإلى روح الإمام أبي منصور الماتريدي رحمه الله وإلى شيخنا الشيخ مكرم زمزم البنجري الندبي المالكي شيء لله له ملك فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Kita buka surah 24. Yang mana satu? Ayat solat puji. Buka surah 24 salawat nombor 5. Bismillahirrahmanirrahim. Salawat ini namanya salawat Al-Munjiyah. Al-Munjiyah. Kenapa disebut Al-Munjiyah? Sebab ada perkataan tunjina. Tunjina bermaksud yang menyelamatkan kami. Yang menyelamatkan kami. Nah, bacanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat. Ini kadang-kadang kita silap baca kat sini. Tunji nabiha, jangan baca panjang. Tunji nabiha, bukan tunji nabiha. Nah, tunji nabiha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat. Jangan dibaca wa taqdi lana biha min jami'il hajat. Maknanya tak apa-apa kena. Yang paling tepat jangan diletak min. Wa taqdi lana biha jami'al hajat, macam yang ditulis dalam buku ini. Wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at. Aku datang min balik. Wa tarafa'una biha 'indaka a'la darajat. Wa tuballighuna biha aqsa al-ghayat min jami'i al-khayrat fil hayati wa ba'da. Masya-Allah. Salawat ini sangat baik untuk menyelamatkan kita daripada api neraka dan juga daripada keluh kesah. Salawat ini, kalau siapa ada problem-problem, baca salawat ini. Ada masalah yang tidak dirongkaikan, baca salawat ini banyak-banyak. Ya Allah, berkatilah akan penghulu kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan berkat satu salawat. Ini salawat inilah yang mana tunjina, salawat itu tadi tunjina biha, maka selamatlah engkau menyelamatkan kami dengan berkat salawat tadi daripada seluruh perkara-perkara yang menakutkan
dan perkara-perkara yang meluputkan. Hadirin, ini seolah-olah kita katakan salawat yang menyelamatkan kita, kan? Sebenarnya ini dalam bahasa hakikat, dalam bahasa ilmu tauhid, ini namanya majazi. Ini namanya majazi, kiasan. Kiasan. Hakikat yang menyembuhkan siapa? Kalau tidak, ramailah yang jadi syirik. Sebab apa? Sebab kalau pening kepala, makan soluble. Ada yang suka makan soluble, ada yang panadol. Lepas-lepas makan, lega. Alhamdulillah. Sembuh pening saya kerana panadol ataupun soluble. Time tu juga jadi kafir. Main-main. Kita taklah setiap masa sebut zahir dengan batin, hakikat dengan majaz, tak. Kalau kita dah tahu, kan kita mengaji sifat 20 dah khatam itu. Kira kemas lah tu. Jadi maksudnya, bila kita makan, adat makan itu kenyang. Siapa yang mengenyangkan? Sebab itu kita belajar ilmu apa? Ilmu tauhid. Orang belajar tauhid, jangan risaulah lah. Di sini semua dah khatam tauhid ni. Ini semua dah khatam tauhid ni, jangan risau. Nah, ni pun dah nak khatam dah ni. Tapi saya nak bagi tahu. Nanti baca buku saya nanti yang terbaru, itu kena bersungguh-sungguh sikit. Kena bersungguh-sungguh. Wajib beli. Semua diwajibkan. Sebab saya takut begini. Takut balik dekat rumah nak menunggu 6 hari lagi berjumpa. Enam muka surat hilang dalam ingatan. InsyaAllah. Saya sebenarnya kitab tu dah lama dah siap. Saya nak cakap terus terang semua. Sebenarnya kitab tu dah lama dah siap. Tapi saya sangat teliti dalam bab tauhid. Bukan saya sangat teliti, saya berusaha untuk jadi orang yang sangat teliti sehingga jangan ada satu pun silap. Sebab kalau silap dari segi fiqah, itu tak apa lagi. Silap dari segi akidah, habis. Sebab itu, dah dua. Tak payah cerita. Saya berusaha untuk khatamkan dan selesaikan di Tanah Suci, insyaAllah. Saya nak ambil bakat Tanah Suci. Tolong doakan saya, ya. Jadi, dah siap dah. Cuma saya rasa tak puas hati. Bukan tak puas hati kerana tauhid, tak puas hati tulisan saya. Saya tengok ni kadang-kadang saya dah buat dah kotak-kotak ni. Tapi bila saya duduk balik, how to make it more simpler? Bagi simple lagi. Jadi saya nak supaya orang faham tauhid dengan elok. Belajar sifat 20 bukan payah, demi Allah. Bukan payah. Yang penting, kena ada kesungguhan. Nanti, siapa yang faham sifat 20 ni, dia akan rasa kelazatan dalam berzikir. Kelazatan dalam hidup. Dia akan rasa. Itulah rahsianya orang ulama-ulama dahulu. Bila mereka sebut La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Penuh dada. Penuh. Yang mari sifat 20 tu. Wujudi, amrun i'tibari, zubuti, tahakkuk. Semua ni. Kat sini ni. Makhluk, alam, hadis, mungkin, kainat, maksud semua ni. Ini Allah melihat dengan sifat pelihat, bukan dengan mata. Itu semua. Macam kita sedap makan tom yam lah. Kita sedap makan tom yam. Sedapnya kat mana? Kita makan tom yam. Orang hidangkan tom yam, kita makan. Ya Allah, sedapnya. Ya Allah, sedapnya. Ya Allah, sedapnya. Tak sedap 3 mangkuk. Kita makan tom yam dah ready ni. Tapi nak buatnya, ya Allah. Dengan 5 perut yang secukup buah. Dengan garam yang secukup rasa. Dengan suduti yang secukup bilangan. Dengan keadaan pandai dah 4 menit ni lah. Nak buat ni, ya Allah, ingredients dia tu, kedai ni tak ada, kena pergi dekat Selayang.
Selayang pula habis pergi dekat Tesco. Tesco tutup, pergi buka Giant. Payah nak dapat benda tu tadi tu. Abang Haji relax dia makan kat rumah. Ya, ada tadi. Sedap tu tadi nak datang pada sedap Tom Yam. Ya Allah. Berapa puluh kilometer nak cari 50 tu. Nak dapat sedap tadi. Makan sedap. Ya, itu dia. Biar kita payah sikit mengaji sifat 20 ni. Tapi bila kita berfikir, beza dengan orang lain. Wa taqdi lana biha jami'al hajat. Dan engkau ya Allah tunaikanlah kami dengan berkat salawat tadi apapun hajat kami. Situ letak hajat. Apa hajat tuan-tuan letak kat situ? Apa hajat? Wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at. Dan engkau membersihkan kami dengan berkat salawat tadi apapun kesalahan diampunkan. Wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat. Dan engkau angkatkan darajat kami dengan berkat salawat tadi darajat yang tinggi-tinggi di mana di dalam syurga. Wa tuballighuna biha aqsal ghayat. Dan engkau sampaikan kami dengan berkat salawat tadi apa-apa keinginan yang dalam-dalam daripada semua al-khairat kebaikan dalam kehidupan dunia dan kehidupan akhirat. Kan kita ada keinginan-keinginan dalam dunia, dalam akhirat kita nak syurga, kita terus minta kat situ. Ini mujarab untuk menyelamatkan. Kalau kita contoh terperangkap dalam rumah, kunci tak ada. Abang Haji ingat kita dah masuk dalam kereta, rupanya kita ditinggal dalam rumah. Abang Haji ni nak laju sangat sampai kita ditinggal di rumah. Kadang-kadang kita ditinggalnya dekat pasaraya, dia lupa dia bawa kita. Ini orang ini kena banyak salawat, jaga-jaga. Nah, ini apapun dia merongkaikan. Yang ini salawat ni salawat yang merongkaikan, menyelamatkan. Nah, bagi pesan dengan siapa-siapa yang dalam keadaan memerlukan jalan keluar, so mereka baca amal ini selalu. Nah, paling bagus berapa? Paling kurang 11 kali. Lebih baik, baiknya 40 satu kali. Paling kurang 11 kali, baiknya 40 satu kali. Lebih baik 100 kali. Saya tak berani letak banyak-banyak ni, salawat banyak-banyak kat sini. Nanti kita lemah nak beramal. Jadi jangan begitu ya. Semua salawat ni ada fadilatnya. Amallah sehari satu pun dah cukup. Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita sambung pengajian Qat'ul Ghaiz. Alhamdulillah nak sampai ke penghujung lah kita. Bismillahirrahmanirrahim. Muka surat berapa lah itu ya? 67. Dah betul 67. 22 ni bulan 3. Betul ya? Dah betul bulan 3. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Buka surat 67, orang dapat melakukan. Nah. Ini sudah ke belum dekat? Sudah ni kan? Kat mana kita berhenti? 69. Naik naik ke atas. Tak apa. Kat mana berhentinya? Manusia terbagi pada 3 kelompok. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Manusia terbagi kepada 3 kelompok.
68 hafal, tolak balik. Kat mana? Arti dia. Ah, tak mengapa. Tak mengapa. Kita paling baik kita ulang. Ulang ya, sebab kalau laju sangat nanti kita terlepas. Kalau kita ulang tidak mengapa. Sebab ada dalam disebut, ada satu kaedah disebut, idza takarrara taqarrara, idza takarrara taqarrara. Mula-mula kaf dulu ya, idza takarrara taqarrara. Kaf tu kaf besar kaf kecil, mula-mula kaf kecil, yang kedua kaf besar. Tu kaedah tu, idza takarrara taqarrara, apabila diulang-ulang maka ia akan menjadi tetap. Ha, jadi ilmu kita jadi cepat, lagi kuat. Nah, kita punya ilmu. Naam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Kita ni masih lagi cerita bab qada dan qadar. Tajuk ni berat sebenarnya. Tajuk qada dan qadar ni berat. Kadang-kadang kalau kita bersungguh mensyarahkannya, takut-takut nanti diuji oleh Allah. Apakah kamu tahan diuji ataupun tidak? Itu yang kita takut. Nah, guru saya berbicara bab ni, Allah uji. Ayah dia meninggal. Nah, itulah. Bukan tak nak cerita panjang. Takut nanti kita biarlah kita baca, kita alami. Kita alami maknanya ini. Nah, untuk bersungguh-sungguh di hadapan orang, takut-takut jugalah. Faham? Kalau untuk guru, cerita bab qada dan qadar ni tak macam bersungguh. Mengajar macam biasa. Sebab takut apa? Kamu bersungguh-sungguh sangat, sekarang saya uji kamu. Takut tak kuat. Nanti saya cuman, ingat tak doa yang saya ajar dulu? Jangan rasa menyalahkan Tuhan, menyalahkan Allah bila diuji. Doa ini diajar oleh Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Kalau dah tak tahan sangat diuji, satu uji, lepas tu ujian lagi, lepas ujian lagi, macam kita nanti timbul perasaan, ya Allah, kenapa ni after one calamity after another, one calamity after another, ya Allah, tak sayang dengan saya kan? Takut yang itu tu. Maka bacalah doa, Allahumma la, semula nah, Allahumma inni la as'aluka an taruddal qada walakinni as'aluka al-lutfa fihi. Kalau tulis sendiri boleh tak? Tak boleh. Tak boleh, dia kena tarik wipe. Rasanya dah tulis 2015 dulu. Rasanya Ika aja mungkin tak sempat ni. Yang beliau bagi WhatsApp tu simpan lah. Ada seorang Kak Ajah, kat mana? Ada seorang Kak Ajah sebelah ni. Tak ingat nama Kak Ajah. Rajin kali tulis doa-doa yang saya bagi. Kak Ajah tu ada sini tak hari ni? Ada. Dia kumpul doa yang saya bagi tu daripada mula sampai sekarang. Bagus sekali. Boleh buat compilation. Jadi sebenarnya Kak Ajah kita pun nak buat compilation. Kak Ajah sudah dah. Kuat kan? Kak Ajah dua orang ni, apa-apa saya tulis kat sini, semua pahala dapat kat mereka dua. Sebab mereka yang berat mengangkat. Siapa yang sponsor ni dapat juga pahalanya. Dekat situ. Itu tuan-tuan dalam bab agama ni, kita smart, very smart beramal. Nanti saya tulis soal ni, semua apa dan semua tenang dengan qada, ini ada dapat pahala juga dengan kerja tadi. Minggu depan 7 orang angkat.
Doanya tadi, ya Allah, sesungguhnya aku bukanlah minta untuk ditolak qada itu, sebab qada kau telah tentukan. Tetapi ya Allah, aku lembutkan supaya saya jangan mengeluh-ngeluh. Nanti pertengahan nanti bawah saya tulis, ya, kita sambung dulu. Arti rida adalah menerima suatu perkara dan memberi pahala atau meninggalkan menyiksa. Rasanya dah baca ni. Ha? Sudah. Sejak azali itu sudah itu kan? Tak apalah, bacalah dulu. Arti rida adalah menerima suatu perkara dan memberi pahala atau meninggalkan menyiksa. Adapun segala yang dibolehkan itu tidak diperintahkan oleh Allah. Jadi segala perkara yang diketahui Allah bakal terjadi itu, Allah pasti menghendaki terjadinya. Baik Allah memerintahkan ataupun tidak. Memang Allah tahu. Allah kalau sesuatu terjadi, sudah pasti terjadi kalau Allah menghendaki. Ingat tak? Sesuatu yang terjadi itu, dia mesti ada empat sifat Allah di situ. Ha, kalau ingat lagi. Tidak akan terjadi sesuatu mungkin, sesuatu makhluk, sesuatu perkara, melainkan dengan ada combination empat sifat yang kita mengaji dulu ni. Betul. Satu, qudrah. Yang kedua, iradah. Yang ketiga, ilmu. Yang keempat, baru lengkap ini. Baru kemah ilmu kita. Kita tengokkan bunga itu tumbuh. Kita tahu di situ ada berapa tumbuhnya itu kerana berapa sifat kat situ. Empat sifat kat situ. Orang dah tengok, oh cantiknya bunga. Oh, bunga ni harumnya, baunya. Setakat tu je orang tak mengaji tauhid. Kalau orang mengaji tauhid, Allah, semua cantik. Semua cantik. Sebab indahnya Allah menjadikannya dengan sifat qudrah. Tidak mungkin Allah akan berlaku qudrah itu kalau tidak dengan iradah. Iradah itu mesti sangat bagus sebab dalam ilmu Allah tak mungkin tiga ini ada melainkan dengan sifat boleh mengajar dan apa ini. Nah, dan sungguh kemah. Oh, iman kita lain beza dengan orang naik. Oh. Jadi bersyukur nak mengaji. Sebab dia bertambah-tambah ilmu kita daripada dulu kan. Jadi kita tidak komplain. Kita tidak komplain. Ini dah Allah yang menghendaki. Jangan komplain. Nah, ini tak cantik dalam pandangan kita. Memang. Ya, kenapa ni tak baik dalam pandangan saya? Tapi Allah yang menghendakinya. Lemah kita. Lemah itu menunjukkan apa? Tak tergapai ilmu kita itu. Allah mengetahui, ya Allah. Kita nak di Palestine itu, ya Allah. Bagilah serenity, bagilah security dekat situ. Tapi kenapa sampai sekarang bergolak? Kalau dalam pandangan kita, ya Allah, Allah tak sayang kan dengan orang-orang Palestin yang dibunuh even every day ataupun every week. Lemah kita. Berapa lama dah kita berdoa? Berapa lama? Hadirin, di situ nanti jangan kita, di situ jangan komplain Allah. Memang lemah kita, ya, tak apa. Tapi kita tahu, kita dah belajar. Ini kerana kuasanya Allah dan kehendaknya Allah. Mesti dalam ilmu Allah. Kita muhasabah kita nanti, bukan muhasabah pada Allah. Why, ya Allah, why? How many times should we ask you for this safety? Tak. Kita akan cek. Doa kita ni, cukup tak requirements dia? Iman kita cukup tak? Kita punya togetherness, kebersamaan sesama Islam ni, brotherhood, cukup tak? Kita muhasabah kita, bukan muhasabah Allah. Sebab kita tahu, mesti dalam kehendaknya Allah. Kenapa Allah berkehendak tu? Ilmu Allah yang tahu. Situ nanti kita kata, ya Allah, lemahnya kita. Yang penting dalam bab ini apa? Sempurnakan amal salih kita. Apa amal salih kita? Doa. Apa amal salih kita? Bantu orang Palestin. Macam mana? Duit, apa lagi, kekayaan, bantu. Itu namanya amal salih. Yang lain itu urusan Allah. Itu, nah? Nah, kita tidak akan jadi pernah rasa kecewa. Sebab kita tahu itu semua datang daripada Allah. Tapi kita tak tahu situ kita lemahnya itu. Lemahnya kita itu bermakna kita beriman.
Jadi kalau komplain, komplain lagi, belum cukup lagi, mengaji lagi, khatam lagi, Ummul Barahi. Ummul Barahi dengan Bapak Liru juga, khatam lagi. Ya. Bahkan ketahuilah bahawa orang kafir itu diperintah melakukan syariat seperti halnya ia diperintah beriman. Ini menurut mazhab Syafi'i, berbeda dengan pendapat Imam Hanafi. Dia berpendapat bahawa orang kafir itu tidak diperintah menjalankan syariat, tapi hanya diperintah beriman saja. Dasarnya apa? Adalah firman Allah Ta'ala, Ya ayuhan nas, ittaqu rabbakumul ladhi khalaqakum. Hai sekalian manusia, bertakwalah kepada Tuhanmu yang telah menciptakan kamu. Imam Hanafi menafsirkan ayat ini, hai orang-orang yang beriman. Orang kafir bukan beriman, taatlah. Hai orang-orang kafir, berimanlah sebab kamu tak beriman lagi. Orang yang dah beriman, for the next step is taatlah. Orang yang kafir tak beriman lagi, berimanlah. Hai orang-orang munafik, ikhlaslah dalam beriman. Ini khilaf di kalangan ulama. Biarlah, kita jangan masuk campur dalam itu. Nah, yang penting apa? Orang kafir itu juga mukallaf. Orang kafir juga mukallaf. Sebab itu mereka akan disiksa kalau mereka tidak berbuat amal. Nah, itu serah pada mereka. Jadi kita dijaga. Manusia itu terbagi menjadi tiga kelompok. Kat mana kita ni? Iaitu satu, manusia yang beriman secara tulus, secara ikhlas. Kita baca doa dulu. Allahumma ja'alni minhum. Ya Allah, jadikan saya di kalangan orang sebegini. Siapa dia? Iaitu orang yang telah berikrar iman dengan lisan. Amantu billah, aku beriman dengan Allah. Itu sebut dengan lidah tu. Yang kedua, membenarkan dalam hati terhadap hal-hal yang wajib dipercayai dan merefleksikan dalam tindakan. Itu dia bahasa Indonesia, nah. Reflection. Tak ingat dengan siapa bila sebut reflection ni? TV Hijrah. Siapa? Imam Suhaib Web, nah. Saya suka dengar dia cakap bahasa Inggeris dia, memanglah dia orang mereka. Bahasa Arab itu saya kagum. Fasih betul Arab itu. Dan beliau adalah orang yang kita sebut convert ke revert yang better. Revert kan? Dulu orang panggil convert. Convert tu ada orang komen. Tak apa-apa nak sesuai, dia kena revert. Because of what? Because you are originally, yes, Muslim. You are originally born as Muslim. Memang tu dalam hadis, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Fa'abawahu, setiap anak lahir itu dalam keadaan fitrah. Fitrah means what? Fitrah means your religion is Islam. And then your father and your mother will then akan paint you, cap kamu jadi apa? Yuhawwidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Satu jadi Yahudi, Majusi yang menyembah api itu, nah, ataupun Nasrani. Dari fitrah. Tapi selepas itu, you are equipped with the knowledge, with the brain, akal. Sebab itu kita akan, orang itu akan dipertanggungjawab balik juga. Bukan sampai mati dia, ya, because I'm from my father and mother. Both are not Muslims, hence I'm not Muslim. Kita salahkan keduanya. Tak, memang di awalnya, budak kecil, memang kalau meninggal, ahli syurga, walaupun dia bukan Islam. Nanti dia akan jadi anak-anak syurga lah. Sebab mereka bukan berakal lagi, belum mukallaf lagi. Nah, bila dah mukallaf tak, dia boleh berfikir dengan sendiri. Itu yang dikatakan kesempurnaan iman. Kesempurnaan iman. Kita ni beriman tak? Kalau orang tanya. Kita ni beriman tak? Jangan ragu-ragu. Saya tak tahu Ustaz. Saya ni beriman ke tak? Ya Allah. Dah nak khatam dah kita pun. Jangan ragu-ragu lagi. Kalau orang tanya, Are you a believer? Jawab dengan yes, certainly. Mana nak tulis? Sini. Pelik juga. Kena buat tanda.
Selamat anda dulu. Yang ni tak boleh tulis. Ni ilmu raib. Dan kalau tulis kat sini, jadi raib orang kat belakang, orang kat luar. Sini, ilmu syah tak nampak. Ha? Kalau orang tanya iman, iman ni kita pakai warna hijau lah kan? Sebab iman tak boleh segar. Iman. Tak nampak. Pakai hitam juga lah. Nampak ni? Tak nampak, tak tahu. Sebesar manusia, sebesar-besar makhluk. Ada tiga lah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, dia sudah dalam bahasa Arab. Bahasa Arab sebut at-tasdiqu bil al-iqraru bil lisan wat-tasdiqu bil jinan wal-amalu bil arkan. Sedap dalam bahasa Arab sebenarnya. Kalau menghafal dalam bahasa Arab sedap, tapi takut ustaz seorang sedap. Dia sedap bahasa Arab, dia sebab nun-nun kat belakang lah. Al-iqraru bil lisan wat-tasdiqu bil jinan wal-amal bil arkan. Sedap yang mana sebenarnya ni? Itu yang sedap kan? Tapi takut tak hafal nanti. Iqrar dengan lidah, benarkan dengan hati, amal dengan anggota. Hadirin, inilah yang dikatakan beriman. Sampai kat sini iman lagi. Walaupun dia tidak solat, walaupun dia tidak solat, walaupun dia tidak zakat, walaupun dia tidak zakat, as long as dia tidak mengatakan tak wajib zakat bagiku, ketika itu jadi kafir. Kalau dia dah kata dia beriman, I believe God, dan membenarkan dengan hati, berimanlah tu, tapi tak sempurna lagi. Barulah tersebut, kalau ada tiga ni berkumpul, barulah disebut sebagai kesempurnaan iman. Alhamdulillah ni. Kesempurnaan iman. Bila kita dah ikrar dengan lisan, benarkan dengan hati, amal dengan anggota, sempurnalah iman kita itu. Tambah satu je lagi. Apa? Tambah sikit lagi. Tambah tu saja. Ini dah selesai lah. Iman kita dah sempurna. Satu lagi tambah. Ikhlas. Ini yang mahal. Ini sangat mahal. Malaikat tak tahu ni, sampai tak tahu menulis pahala punya apa ikhlas itu. Iblis tak tahu, sampai iblis tak boleh nak rosakkan ikhlas itu tadi. Kita pun tak tahu. Nah, tapi kita dapat rasa lah, dapat rasa. Saya ikhlas, itu belum tentu tu. Hati kan, tak apa saya ikhlas, belum tentu tu. Tapi kita dapat rasa kita ikhlas ke tidak. Nah, Masya Allah. Itu namanya kesempurnaan iman. Sebab itu, kalau kita tengok orang yang tak sembahyang, jangan kata kamu tak beriman. Boleh kata kamu tak sempurna iman. Jadi sekarang kita ini beriman tak kita semua ni? Beriman, jangan takut-takut. Beriman kita ni. Walaupun dia tidak solat, selama mana dia tak katakan solat tak wajib bagiku. Once dia kata solat tak wajib bagiku, ketika itu jadi kafir. Auzubillah. Sebab itu jangan tengok Islam mengajar kita jangan buruk sangka, betul tak? Jangan buruk sangka dengan orang. Dia tak bertuduh. Dia beriman tak? Beriman tapi belum sempurna. Kalau kita beriman dengan Allah, nah bermakna kita juga ikut apa? Perintah Allah. Perintah Allah is to cover your aura properly. Bermakna dia dah beriman dengan hati. Lidah dia disebut, tapi dia nak amal tu mungkin berat lagi. Tak mengapalah, kohor-kohor lah dia amal pun. Tahu kohor-kohor?
lama tak sebut kata qaqaha. Ah, perlahan-perlahan, perlahan-lahan. Nah, yang kedua, sekarang ni jangan risau lagi. Nah, kita ni orang Islam ke ni? Ya, saya sebut bini ni mohon maaf ya, bukan macam mengajar sekolah rendah, tidak. Kadang-kadang, sebab kalau ditanya pun, kamu beriman ke tak? Saya ustaz, tak tahu saya ni. Hairan juga, dia tak tahu dia beriman ke tak. InsyaAllah beriman kita ni, insyaAllah. Cuma satu, cuma dua saja. Sempurna iman ataupun tidak, satu. Yang kedua, lengkap tak lengkap, kuat tak kuat. Kan iman kita turun naik. Nah, bila datang mengisi ilmu macam ni, ya Allah, nak mengamal dia beda. Ini datang ilmu macam ni sebab tengok kawan sebelah bawa kitab, sebelah bawa kitab, dan sebelah dah lunyai kitabnya. Kita tengok, ya Allah, kuatnya majah ni beramai, lunyai, hampir-hampir hilang muka orang ni. Orang ni hampir-hampir hilang sebab dia selalu pegang, pegang pula pegang muka orang ni, pegang muka orang ni. Ini Ustaz Muhadi ke Ustaz Farhan? Ustaz Muhadi. Ini kalau boleh di apa ni? Dibalut dengan apa? Jangan dengan surat apa. Dan senyum-senyum. Kami dulu orang kampung. Saya orang kampung. Saya paling seronok bila? Bila esok ataupun lusa nak sekolah. Sebab kami sehari itu akan ambil buku teks. Kami ada bantuan buku teks sebab bangunan macam ni. Kampung ada bantuan buku teks. Waktu tu lah seronok beli surah khabar. Beli surah khabar bukan nak baca. Nak balik buku. Saya insyaAllah. Saya kalau balik kitab, saya ada skill. Sebab kakak saya yang ajar. Macam mana nak bagi dia cantik, insyaAllah. Sebab tu kalau saya balik, saya balik cantik. Memuji diri sendiri. Mohon maaf. Sebab dia ada seni dia tu. Ada seni. Taklah ni, taklah. Dia sangat okey lah. Kalau dia tengok tu, ini orang perempuan ke buat kerja ni? Bukan nak naik diri sendiri, tidak ya. Daripada orang tak sebut. Tak. Hadirin, saya nak sebut satu berita gembira lah. Buku ni, minggu lepas. Buku ni, saya dapat mesej daripada Makkah. Jadi, seorang ustaz-ustaz, saya dan jemaah telah khatam baca kitab ni. Boleh tak ustaz ijazahkan kami? Tapi dia special request, macam mana? Saya rakam suara. Rakam suara dan dia nak pendengarkan suara ni di hadapan anak-anak murid dia. Ustaz ni buat rombongan. Saya ingat dalam mungkin untuk ratusan juga lah. Jadi apa yang saya buat? Saya baca. Tak pernah-pernah orang minta macam ni. Tulis sajalah. Tapi dia minta suara. Masya Allah, saya minta jumlah yang bersungguh ni. Terus saya. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi cari tempat yang kosong, jangan tengok orang pelik nanti. Jangan di depan orang ramai. Sebab itu saya begini, saya jazahkan. Time tu juga dia mainkan tu dengan anak-anak murid. Masya Allah. Mungkin bagi kita simple kan, tapi bagi orang siapa tahu berkat yang mengamalkannya, ada sesuatu berlaku dalam hidup ni, siapa tahu. Demi Allah, kalau berlaku itu semuanya dengan izin. Yang kedua, kerana ijazah kita, kerana amalan ini bersanad. Sebab itu saya pesan dengan tuan-tuan, kalau ada amalan, walaupun sikit, biar ada sanad. Biar ada sanad. Bismillah, apakah biar ada sanad. Kalau tak ada sanad, ikhlas saja. Mohon maaf, saya tak ada sanad. Sebut begitu. Jangan berdusta, jangan. Kalau berdusta, amalan tu nanti tak berkat. Kalau tak ada sana, cakap ya tak ada sana. Itu ijazah. Itulah yang orang sekarang ini, walaupun mereka tak mahu. Apa sanat-sanat ni kena, tak, mesti Nabi tak bagi sanat pun, itu mulut. Tapi hati kecil dia, betul. Sebab dia akan dapat lihat keberkatan. Itu yang saya rasa. Orang yang bising-bising kata begini, kenapa ni nak perlu sanat ini, salawat ini. Ya. Tapi satu ketika kamu akan merasa. Bab rasa itu kadang-kadang
melebihi ilmu kita, tak terfikir dengan akal, dia kata rasa itu tak terfikir. Nah, sampai tahu dia rasa lah, sampai rasa dia tahu lah. Nah, tak senang senang gitu, sebab benda rasa ni dia kan boleh main-main. Rasa, kalau saya kata setiapnya tom yam di kedai Pak Haji itu, mungkin rasa saya berbeza dengan rasa tuan-tuan. Masing-masing. Jadi dengan yakin kita katakan kita ini orang Islam dan kita orang yang beriman. Tinggal lagi dua sahaja, iman kita ini sempurna ataupun tidak, atau kuat ataupun lemah. InsyaAllah kita beriman. Kita beriman. Cuma sempurna tak? Selalunya sempurna sebab kita lakukan. Cumanya ikhlas. Ikhlas ni apa? Ikhlas ni lah rahsia diterima tak diterima amalan. Ikhlas ni kuat ni. Ikhlas ni dia yang menentukan diterima ataupun tidak. Atau tidak. Dalam arti kata lain, makbul. Buatlah amalan, contohnya dengan solat semua sekali, sempurnalah. Tapi tak ada ikhlas, dia tak diterima oleh Allah. Dia tak makbul, walaupun dia sah, beza ya. Makbul, tak semestinya sah. Sah pun. Sah. Sah ni lengkap. Keperluan itu lengkap. Kita solat lengkap dengan rukunya, sunatnya, tidak membatalkan solat, tidak ada apa-apa, lengkap itu namanya sah. Tapi belum tentu makbul, sebab kita semayang tadi tak diterima. Kita semayang tadi kerana orang lain. Jaga-jaga. Sah dengan makbul ni jaga-jaga. Nah? Sebab itulah bila yang katanya ikhlas ni berat. Berat. Nah? Dan dia sangat unik yang katanya. Itulah. Mudah-mudahanlah kita tergolong di kalangan orang yang pertama. Allahumma amin. Yang kedua, manusia kafir, iaitu orang yang tidak mahu menyatakan iman secara lisan dan tidak juga iman dalam hatinya. Ini kita tak tahulah. Nah, urusan hati ini urusan Allah. Sebab itu dia ada cerminan dia. Cerminannya itu pada apa? Pada amalan tadi ini. Kita bagi salam, tak jawab salam. Sembahyang, tak sembahyang. Akhirnya, dalam ilmu kita, orang ini bukan Islam. Tak apalah. Jadi bila meninggal nanti, dikuburkan di perkuburan bukan Islam. Tapi bila cek-cek di Jabatan Agama Islam, memang ada pun dia mengaku dia Islam. Contohnya, dalam hal ini apa? Pakai yang itu. Pakai yang itu. Apa? Pakai dia Islam juga. Andes kita dengar dalam mulut ini, saya bukan Islam, saya tak suka Tuhan Allah, sembahyang tak wajib bagi saya ini. Andes kita dengar. Selama mana kita tak dengar, tetap hukumnya ialah orang Islam juga. Sebab yang dalam hati itu kita tidak tahu. Kita syukur sebenarnya. Saya di Sabah baru ni, saya sebut. Saya pun di sini pernah sebut juga, saya nak tulis juga sekarang. Sebab ini penting untuk kita tahu. Supaya jangan kita jadi hamba Allah yang berdiri. Sentiasa ingat, everywhere. Kat mana pun kita berada, ingat benda ni. Supaya kita syukur. Jangan kita give up. Jangan kata, Allah tak sayang pada saya ke? Tak. Allah sayang. Allah love you and me. Buktinya apa? Allah bagi kita. Kat mana nak tulis? Ini nak ditangkap gambar ke? Macam mana padam? Semua padam? Ya? Yeah. Okay. Boleh ya? Tak sangat ke ni? Dah tulis tak? Alhamdulillah. Betul ke tulisan tu? Apa itu? Kita jadilah hamba Allah yang bersyukur sentiasa. Kenapa kita wajib syukur? Bukan sunat lagi ni, wajib syukur. First, Allah jadikan kita. Kita ini dijadikan.
Saya letak Allah besar ni sebab bermakna penting. Ha, Allah jadikan kita, maka kita ini dipanggil sebagai makhluk. Sebab Allah jadikan kita satu. Dahlah Allah jadikan kita dua. Allah jadikan kita sebagai apa? Manusia. Allahu Akbar. Saya fikir kalau saya dijadikan Allah jadi tiang, saya mendengar Ustaz Zuhrab Lia ini, tiang ni, kalau tiang dekat sini, kalau tiang dekat Sarawak, macam mana? Itu yang saya syukur sangat-sangat. Saya ni lah, syukur sangat-sangat. Dahlah dijadikan makhluk, kan makhluk tu, kan tumbuh-tumbuhan juga makhluk, haiwan juga makhluk. Jadi kita cerita tak kadar-kadar ni lah. Ya Allah, tak bersyukur lagi kita. Ni dah syukur lah ni. Allah jadikan kita manusia. Allah. Nah, betul maksudnya. Dan jadikan kita manusia. Manusia ni pula termasuklah ni. Masuklah sempurna. Sempurna maksudnya. Boleh berfikir apa semua fikir. Sempurna lah tu. Walaupun mungkin orang tu tangannya mungkin ada lebih, tak apa. Akal sempurna. Dahlah Allah jadikan manusia, Allah jadikan kita apa ni? Ya Allah. Kono kita muslim ataupun orang yang beriman. Orang yang beriman. Allah. Dahlah Allah jadikan kita orang yang beriman. Nah, tengoklah. Allah jadikan kita satu lagi apa? Allah jadikan kita orang yang beriman dengan ahlus sunnah wal jamaah. Orang Syiah beriman tak? Orang Syiah beriman tak? Beriman. Kita akan kata mereka kafir. Tapi mereka ahli sunnah wal jamaah ke tak? Tak. Jangan kata mereka kafir. Mungkin sesat. Mungkin sesat. Nah? Kafir itu cerita lain. Sampai nyata mereka itu yang kafir bawa kafir. Mu'tazilah. Beriman tak? Muslim tak? Ahli sunnah wal jamaah? Tak. Tak. Tengok, kita ada sunnah jamaah. Tak beruntung lagi. Haa, tu yang saya sebut. Pernah tak saya sebut kat sini? Orang Islam semua masuk syurga. Kan? Tolong jaga. Tolong jaga elok-elok. Semua masuk syurga satu. Satu lagi tiketnya apa? Bila kita beriman betul-betul dengan akidah sunnah jamaah, tidak cuba sambung. Tak. Kaitan dengan neraka, tidak. Bang Haji sebut kat mana? Mana Bang Haji menyebut tadi? Banyak sangat Bang Haji. Tidak kekal dalam neraka, kekal. Tapi bukan itu tiket untuk kita buat maksiat. Nah, tapi yang itu satu kegembiraan. Untungnya dia orang Islam. Last, cuba tengok. Ahli sunnah jamaah yang ni, paling tinggi. Sebab kita menjadi umat. Umat siapa? Nabi Muhammad. Jangan tulis SAW ya. Tulislah Allah alaihi wa alihi wa sallam. Hadirin, cuba kita lihat umat Nabi Adam. Umat Nabi Adam, mereka makhluk tak? Naam. Mereka manusia tak? Naam. Mereka muslim beriman dan sunnah jamaah tak? Naam. Naam, naam. Naam ya. Kalau tak jadi orang sesat, mereka baik. Mereka umat Nabi Muhammad tak? Tak. Sama juga dengan nabi-nabi yang lain. Kenapa saya sebut begini ni? Kita umat paling akhir dibangkitkan, tapi paling awal masuk dalam. Allah, tak syukur lagi kita. Ini tolong hafal ni. Tolong ajar cucu.
ataupun ajar mengaji kat rumah. Ini mengaji, we have to be grateful to Allah. Kenapa? Sikit ini. Saya merahkan lagi ini. Yang ini jangan dipadam ni. Sebab dijadikan. Saya sebenarnya nak buat peta. Bila peta ni jadi seli sikit kan? Belum diingat. Di mana-mana kita cerita, kita rasa macam kita ni diuji oleh Allah begini-begini, ingat balik. Ini remedi. Jadi penawar bagi kita. Jangan kita mudah rasa bunuh diri. Kan ada orang bunuh diri. Jangan juga. Jangan bunuh diri. Bunuh diri habis cerita. Nah, kalau tak bunuh diri, paling-paling nanti akan ada jalan, walaupun cepat ataupun lambat. Dalam kehidupan ni itulah nama kehidupan. Kehidupan ini untuk diuji. Cuma uji itu kita kuat tak kuat. Allah kalau uji, mesti kita dapat keluar. Mesti. Cuma nak cari jalan keluar itu saja. Memang cakap senang kan? Cakap senang, tapi kalau benar batang diri, barulah. Baru tahu kan? Tapi ini nak bagi tahu supaya kita sama-sama kuat. Allah kalau uji, bermakna Allah tahu. Allah tahu kita boleh lepas daripada ujian itu. Cuma kita jumpa jalan, tak jumpa jalan. Itu saja. Memang kehidupan ini memang untuk diuji. Pos pakom, kalau bawa kereta ke pos pakom, dia akan cuci kereta kita ke? Dia akan bersih tayar dan enjin ke? Tak, dia akan buat apa? Memang tempat tu untuk check, buka sini lah. Pergi ke hospital, apa yang dia buat? Orang yang sakit, masuk dalam bilik khas, pakaian khas, tepuk sana, belah sini, cucuk sana. Jangan di komplain doktor, kenapa buat doktor buat macam ni? Hang balik ke doktor, hang balik sini, kita tak buat. Ada satu klinik hidung, telinga dan apa nama tu? Klinik telinga hidung dan pecah. Kami dulu nak pergi ke situ sebab mak mentua saya ada masalah telinga tu. Jadi cek dalam internet, jumpalah klinik telinga, mata dan tekak. Bila sampai ke klinik tu, punya dah berubah. Kaki, tangan dan apa, tak ingat saya. Saya tak mahu sebut tempat tu kat mana. Maaf, barangnya ustaz, ni dah tukar dah apa. Ni dia tukar pula, jadi tangan, kaki dan apa, tak ingat saya. Bismillahirrahmanirrahim. Orang munafik yang menghiasi kemunafikannya, iaitu orang yang mengakui dalam lisannya dan tidak membenarkan dalam hatinya serta berpura-pura berserta orang mukmin. Ini namanya munafik iman. Tulis kat situ, munafik iman. Ada juga munafik dari segi amal. Munafik dari segi amal, 4 benda. Siapa buat benda ni, munafik orang tu. Tapi dia tetap beriman. Ini munafik ni, munafik yang bukan iman. Maksudnya dia kafir ni, munafik ni. Cuma kita tak tahu. Yang itu pun tak boleh juga kita nak judge jadi orang kafir. Allah yang mengetahui 4 perkara ni siapa buat, dia orang munafik dari segi amal. Munafik ada 2. Satu munafik iman, dia terkeluar daripada Islam. Yang kedua munafik dari segi amal, dia masih Islam tapi dia berdosa. Satu, tanda-tandanya bila dia bercakap, bohong. Bila dia berjanji, mungkir. Bila dia diamanahkan, khianat, tidak amanah. Dan bila dia berkelahi, dia melampaui batas. Berkelahi itu biasalah berkelahi. Suami isteri pun lagi tergigit lidah. Jadi jangan sampai berdarah-darah lidah tu digigit.
suami isteri tergigit lidah kan. Dia jangan sampai dia kunyah-kunyah lidah tu. Biar tergigit saja, kena lepas balik. Macam mana lidah dalam ni? Tuan-tuan perasan tak? Kita bercakap ni berapa lama dah ni? Kenapa saya tak tergigit lidah? Pelik kan? Ha. Walau lidah kan sentiasa airan kita nak. Tengok tuan-tuan, dekat lidah saya ni boleh mengeluarkan suara kan? Kenapa dia boleh keluarkan suara? Sebab ada satu sifat. Apa nama sifat tu? Perkata. Perkata. Ha? Perkata ni apa bangsa dia? Bangsa Melayu ke, bahasa orang putih ke, bahasa Arab ke, Spanyol ke, bahasa apa ni? Tak, dia tidak ada bahasa, dia tidak ada bangsa. Lidah, lidah, lidah ni, ni lidah namanya. Dekat lidah ni ada satu sifat. Nama sifat tu apa? Perkata. Perkata tu apa bangsa dia? Tak ada bangsa. Kalau dia duduk dengan orang Melayu, dia akan cakap Melayu. Kalau dia duduk di negara Arab, kalau dia duduk dengan orang Spanyol, kalau dia duduk dengan orang Bisaya. Bisaya tu kat mana? Dekat Sabah, Sabah. Iya bah. Auk tu orang Sarawak. Terjauh sangat tu. Auk tu orang Sarawak. Apa pola kita tek? Itu bahasa ibunda saya tu. Apa pola kita tek? Kita tu bukan kata kita. Tek tu bukan buah betik. Jangan jadi seorang kawan kami. Dia tahu kami orang Sarawak. Dia pun, dia orang Semenanjung. Saya pun tahu cakap Sarawak. Bagus dia ni. Kawan saya test. Okey, cuba kamu translate. Saya cakap Sarawak, kamu translate. Mun kepak gurin. Mun kepak gurin. Orang yang faham Sarawak ni faham lah ni. Abang Sami dengan Kak Nah faham ke? Mun kepak gurin. Dia pun translate goreng kepak ayam. Mun tu maksudnya kalau. Kepak tu maksudnya letih. Guring tu baring. Kalau rasa letih badan, baring. Dekat mana datang ayam KFC tadi tu? Dengan McDonald. Itulah kata orang. Kalau kita tak tahu, cakap tak tahu. Lebih selamat daripada bawa ayam KFC. Semua manusia diberi pahala kerana ketaatannya dan disiksa kerana maksiatnya. Semua pahala dan siksa itu dengan janji dan ancaman Allah. Janji Allah untuk ketaatan dan ancaman Allah untuk maksiat. Allah berfirman, فَأَمَّا مَنْ تَرَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. Allahu baca ayat ini makacik ya. Adapun orang yang melampaui batas dan lebih mengutamakan kehidupan dunia, maka sesungguhnya mereka lah tempat tinggalnya Allah. Tempat tinggal apa? Neraka. Dan ada pun orang yang takut kepada kesabaran Tuhannya. Bukan kesabaran ni, nampak macam pelik. Kebesaran. Kebesaran Tuhannya sebab Allah Azama, maqamnya tinggi. Dan menahan diri dari keinginan hawa nafsunya. Kalau boleh nak tengok, dia benda maksiat. Nak buat, dia benda maksiat. Tapi nanti dimurkai Allah. Jangan. Orang yang memakai emas di dunia ini bagi lelaki, di hari kiamat kata hadis tak akan dapat pakai emas lagi lelaki. Perempuan tak apa. Nah, tak lagi. Orang yang minum arak di dunia ini, dia tak akan dapat minum arak di akhirat. Arak di akhirat bukannya mabuk. Tak tahu macam mana. Tapi yang penting tidak memabukkan. Sedap. Minum-minum dekat syurga neraka ni bukan macam kita kan. Kalau macam kita ni sedap, sedap, sedap. Bila overload, muntah.
Nah, tak kat sana, kau sedap, kau sedap, kau sedap. Makin sedap, makin sedap, makin sedap. Dia tak pernah, perut dia tak pernah rasa sampai satu tahap, berhenti, tak. Tapi kita kat sana taklah makan ni. Masuk syurga dulu nanti, baru tahu. Nah, dalam syurga ada kerima, tak maknanya. InsyaAllah, nah. Nah. Jangan kata kerima. Jangan kata kerima. Ma tashtahi. Dalam hadis. Dalam syurga tu, ma tashtahi. Apa yang kamu inginkan hari? Apa yang kita inginkan? Tak perlu ada. I want cendol. I want cendol tak ada apa. I want teringat. Saya teringat itu dijemput naik kapal besar. Bila waktu makan tu, ada satu namanya apa? Gala. Ha? Yang makan ramai-ramai special tu. Gala ke? Malam gala. Ha. Jadi, saya tak pandai nak order. Dia panggil apa tu? Sekali datang, kemudian sekali datang tu. Apa panggil? Cost. Dia kata, Ustaz, dari Filipina, you can choose anyone. Which one? Anyone, dia kata. Dia ada A, B, C. A ni ada makanan ni, B makanan ni. Saya sebenarnya nak makan nasi, ya. Dia punya chicken with roasted meat. Kita pun, saya tanya Abang Haji. Abang Haji makan apa? Ada banyak di sebelah tu. Saya makan ni, dia pun ada tiga. Ya, yeah, I want same like him. Saya tak tahu nak makan apa. Ya Allah, saya dah terbayang buat nasi dengan apa ayam. Sejemput ni je. Mohon maaf, jangan cerita dengan ni lah. Oh, kat sini macam mana? Nak okey lah ni. Nak macam mana dah tercerita. Kau baik kau kan? Saya ingat, Oh, dah terbayang lah. Kat chicken, maklumlah chicken. Sejemput. Are you sure? Saya tengok Abang Haji sebelah tu makan. Itu juga. Kita kan dalam makan-makan tu, tertanya-tanya juga. Betul kan ini? Cukupkah untuk seorang? Akhirnya, kami makan crab. Oh, crab tu yang luar biasa. Masya Allah. Kenapa jadi kat situ cerita kita? Ya betul-betul maksudnya kita jangan makan yang haram. Jangan makan yang haram. Allah kata haram, jangan makanlah. Nah, di syurga lebih daripada tu lagi. Niat saja, tu datang makanan. Masya Allah, luar biasa. Nah, sekarang kita masuk bab yang ni supaya kita dapat habiskan insya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Keinginan dan menahan diri dari keinginan hawa nafsunya, maka sesungguhnya syurga lah tempat tinggalnya. Baca doa, Allahumma ja'alni minhu. Berkat malaikat sama kita ni lah. Mudah-mudahan kita masuk syurga sama-sama lah. Nanti di syurga kita berjumpa macam-macam ni. Sama. Cuma Kak Ajah nanti umur jadi 33 tahun. Mak Ajah pun umur 33 tahun. Muka jadi umur 33 dulu. Cuba tengok gambar 33 tu kan. Paling cantik tu 33, 30. Kita nanti insyaAllah kalau kita berkumpul dalam syurga, ada satu hari tu pasar untuk orang ahli syurga berkumpul. Kita berkumpul nanti. Macam kenal. Awak tak kenal, setiap Rabu jumpa. Kenapa muka Bang Haji jadi macam handsome? Dulu agak gemuk, sekarang agak Masya Allah, memang cantik. Ahli syurga semua cantik. Semua ideal kata kan. Semua tapi kita tak pernah rasa hasad dengan orang tak. Kita rasa cukup apa yang ada. Kadang-kadang kita tengok hidung dia mancung. Hidung kita pun mancung. Tapi dan waktu itu lah, kita tak rasa ni dengan dia. Cuma nanti ada satu lagi hari, namanya pasar Khamis, hari Khamis. Ada juga hari Khamis. Pasar tu dia khas menjual muka.
Memang pelik. Saya tengok kat situ ada jual pasar muka. Cantik juga hidung tu. Apa jadi kat sini? Bukan. Pergi kat kawasan tu. Cantik juga bulu mata. Contoh je bulu mata kat sini. Dia gitu. Tapi semua dalam syurga semua automatik. Semua automatik. Sebab tu semua semua automatik. Sebab tu syurga tu mahal. Kan kereta automatik dia mahal daripada manual. Manual lah. Kita masuk sikit, kita balik. Nah, ini Habib Ali kan. Lagi syurga kita 5 minit lagi. Nah, pagi tadi saya dah kongsikan satu doa dekat Radio KLFM. Kalau orang puji kita dan benda tu memang ada pada kita, contohnya mancungnya hidung kamu, nah, ataupun ya Allah bijaknya kamu, bila usah jawab dapat jawab, memang betul kita bijak, ataupun suara kamu sedap betul lah, memang suaranya sedap. Dia ada dua cara, ada dua doa ya. Satu doa yang bila orang puji itu memang kita punya, memang kita, memang pujian tu ada pada kita. Contoh dia puji suara, memang suara kita sedap. Orang puji kita kuat, memang kita kuat. Ada juga pujian orang pada kita kerana dia sangka baik dengan kita. Contohnya, ya Allah, bagusnya kamu, setiap malam kamu solat tahajud. Dia tak tahu kita bangun malam tu kerana terkejut. Dia tak tahu tu. Dalam masa seminggu, dalam masa seminggu kita 3 kali ya solat tahajud. Tapi dia punya cakap masya Allah. Macam mana? Apa rahsia kamu solat tahajud setiap malam ni? Mana? Benda tu ada pada kita tak? Tak. Tapi dia sangka baik dengan kita. Macam Imam Hanafi. Imam Hanafi pernah berjalan di satu jalan. Beliau dengar ada orang sedang bercakap. Orang ni kata dengan kawan. Begitu kawan dia. Hang nak tahu? Itulah dia. Orang yang setiap malam tak tidur. Walhal ketika itu Imam Nawawi bangun juga, tidur juga, bangun juga, tidur juga. Tapi dia bersangka baik dengan Imam Nawawi. Bila Imam Nawawi dengar tu, beliau punya Allah, begitu sekali orang bersangka baik dengan saya. Beliau baca doa, Allahumma la tu'akhidni bima yaqulun waj'alni khairan mimma yadhunnun waghfir li ma la ya'lamun. Ini saya kongsi kemudian. Saya nak kongsi doa pertama dulu. Saya takut nanti doa pertama tak lepas ini pula. Sejak daripada hari itu diriwayatkan Imam Hanafi sembahyang subuh selama 40 tahun dengan duduk solat isyak. Bayangkan Imam Abu Hanifah Imam Nawawi sembahyang subuh selama 40 tahun dengan wuduk solat isyak. Wuduk solat isyak tadi tu tak batal. Kenapa? Dua kemungkinan. Satu, memang beliau tak tidur malam. Memang beliau mengamalkan tidur apa? Qailulah. Tidur sekejap sebelum zuhur. Memang dia kuat tidur tu. Ataupun mungkin beliau tidur, tapi tidur beliau tidur duduk baca kitab. Orang baca kitab kan duduk bersila. Kalau kita duduk macam tu, batal tak batal? Tak. Contohnya pengajian Jumaat, orang khutbah Jumaat, kita tidur. Daripada khutbah Jumaat sampai habis kita tidur. Mimpi lagi kan ada. Mimpi balik kau diam. Nah, angkat orang bawa kita angkat. Sah tak sah duduk? Sah. Sebab kita tamkin, duduk dalam keadaan tamkin. Duduk. Tapi kalau begini sekejap saja, tak tahan lama. Kalau duduk macam saya ni, duduk macam ni dia tidur. Sebahagian ulama katakan tamkin. Ni tamkin. Sebab tamkin dia begini. Dia punya ni. Duduk macam tu. Jangan tak tahu petahu dia sendirilah kita pun. Yang bawah tu rapat. Kan ni kan sekali rapat. Dia sama dengan duduk dengan bersila. Jadi tamkin juga. Tidak mengajar. Tidak mengapa.
Cerita saya apa tadi? Imam Nawawi tadi. Dua sebab, memang beliau tak tidur malam ataupun beliau tidur juga, tapi tidur duduk berwirid sekejap, bangkit lagi, tapi ulama katakan yang pertama tadi. Allah, sebab apa? Orang puji beliau dan itu bukan beliau buat. Ini kalau orang puji kita, memang kita buat. Contohnya suara kita sedap, tulisan kamu cantik, tulisan kamu macam komputer, orang kata. Janganlah mula nak ni lah. Bila kau well, kita takutlah kita buat. Ya. Baca doa ni lah. Kalau orang kata, saya suka lah cara kamu menyampaikan presentation tadi tu, baca doa. Tanya dapat kamu jawab. Baca alhamdulillahilladzi azhara jamil wa satara alqabih. Segala puji alhamdulillah, segala puji bagi Allah alladzi yang azhara jamil, yang mendahirkan yang cantik-cantik. Wa satara alqabih, yang menutup yang tak cantik. Kita ni dilihat orang cantik sebab orang tak lihat benda tak cantik dekat badan kita. Orang yang kita pandai sebab orang tidak lihat kejahilan kita. Orang lihat kita lembut sahaja, orang tak lihat ketegasan ataupun kebengisan kita. Saya dah sebut kat sini dulu ni. Dekat luar berjalan tenang sekali, kalau melanggar orang, sorry, sampai orang tengok, ya Allah, siapa isteri dia ni? Untung sangat sebab Haji ni lembut sangat-sangat. Berjalan jumpa orang, sorry. Semut pun, semut. Oh ya Allah, siapalah isteri dia ni? Siapa tahu lima ekor kucing dah mati disempaknya kat rumah. Oh, yang lembut tadi ni, siapa tahu ni isteri kat rumah. Dekat luar, sorban, cuba tidak, pakaian ulama lah. Dekat rumah tengok bola pakai tuala saja, dah lah tuala kecil. Isteri dia tahu, bang tutup sikit bang, isteri dia tahu. Sama juga dekat luar, qala Allah Ta'ala, qala Rasulullah, kata ulama ini. Dia juga orang yang hebat menyanyi lagu Black Gun and Roses. Ketika mandi dalam bilik mandi, New Kids on the Block.
Hadirinnya, siapa yang tutup semua ni? Allah. Sebab itu kalau ustaz-ustaz ceramah jarang bawa isteri. Ustaz-ustaz kalau ceramah jarang bawa isteri. Kalau dia bawa isteri tu memang terror ustaz tu ya. Tak semestinya. Nah, tapi hakikatnya begitu. Sebab kadang-kadang kalau kita di luar, oh infak. Kalau dengan isteri 50, sebab kenapa I patut bagi you 50 ringgit. Kalau dengan luar, Masya Allah, mohon maaf Nina. Ni kita cerita hal betul lah ni. Bukan hal selindung-selindung. Dan jangan tengok orang, hang lah tu. Bukan, kita sendiri. Muhasabahlah kita nak. Kenapa? Kita grateful pada Allah. Kenapa? Allah yang menutup keaiban kita ni. Kalau tidak nampak sangat, guru saya sendiri, saya tak nak sebut nama. Guru saya sendiri sebut, kamu tengok saya begini, alhamdulillah. Tapi kalau kamu duduk dengan saya, mungkin beberapa hari, mungkin beberapa minggu, takut-takut ternampak keaiban. Nah, satu lagi, sebagai anak muridnya, sebagai anak murid, ini yang anda praktikan ni, sebagai anak murid. Kalau kita tengok aib guru, terzahir aib guru tu, kita cuba kita tafsir ataupun takwilkan. Cuba pesan kebaik. Contohnya, kita tengok sehari itu Tok Guru kita minum dengan tangan kiri. Umpama nah. Nah, memang salah dari segi syarak tu. Nah, tetapi takwilkan. Takwil maksudnya baik sangka. Oh, mungkin guru saya sakit tangan, mungkin tangannya accident. Buat baik sangka begitu. Itu selalunya murid tu akan dapat something yang kalau murid lain tak dapat. Kalau murid lain dia cepat untuk berburuk sangka. Saya sangkan dulu Habib Ali dah datang, kita berhenti dulu lah kan. Doa yang pertama. Doa yang ini doa untuk kalau orang puji kita, memang itu ada pada kita. Ada juga orang yang puji tapi tak ada pada kita. Sempat tak masa menulis ni? Cuba tulis Allahumma la, sebut dulu lah Allahumma la tu'akhidni bima yaqulun waj'alni khairan mimma yadhunnun waghfir li ma la ya'lamu. Ataupun kalau nak baca Allahumma ja'alni khairan mimma yadhunnun wa la tu'akhidni bima yaqulun waghfir li ma la ya'lamu. Boleh tulis ke tadi? Tak boleh juga. Ini macam mana ni? Atas. Alhamdulillah. Ada juga idea ke ajar ya atas ni. Alhamdulillah. Muhammad. Ini kalau orang puji, benda tu bukan hanya pada kita pun, tapi dia sangka baik dengan kita. Doa ni panjang sikit kan? Allahumma ja'alni. Allahumma ja'alni. Khairan mimma yadhunnun wa la tu'akhidni ma la ya'lamun.
boleh proses sikit lagi. Allahumma ja'alni khairan mimma yadhunnun wala tu'akhidni bima yaqulun waghfir li ma la ya'lamun. Maksudnya, ya Allah, jadikanlah aku baik atas apa yang mereka sangkakan baik. Mudah-mudahan wala dengan engkau, jadikan aku ingin berdosa atas apa yang mereka katakan, sebab benda itu bukan ada pada saya pun. Waghfir li, dan ampunkanlah aku, ma la ya'lamun, apa yang mereka tak tahu. Kita kuat sebenarnya menyanyi, dekat rumah kuat menyanyi, tapi orang kata bagus, kan boleh berdiam, syukur. Dia tak tahu berapa album dah kita hafal, dia kata kan. Baik, setakat ini dulu, kita bagi ruang kepada guru mulia kita Habib Ali. Buku tadi kat mana Kak Aisyah? Buku tadi kat sana. Siapa yang nak buku amalan orang soleh dengan amalan selepas solat, boleh ambil sekarang kat sana. Sebab saya nak balik awal, saya nak balik cepat, ada urusan. Ya, salawat, buku salawat. Nah, buku ni tak, buku ni Kak Acah yang sediakan. Siapa lagi belum dapat buku salawat ni, mungkin Kak Acah nak ni, saya tengok dulu. Cuba kita tengok dulu muslimin yang tak ada buku ni. Oh, boleh tahan juga ramainya. Nampak 30 orang ni Kak Acah. Macam mana nanti, mungkin Kak Acah buat, mungkin anda bayar sikit nanti ke, kemudian standby lah nanti. Saya nak bagi tahu satu lagi. Minggu hadapan kita tak ada kuliah, ya. Dua minggu kita tak ada kuliah. Saya pergi umrah, tolong doakan saya. Saya pergi hari Sabtu ni sampai 19 hari bulan. Jadi sepanjang tu kita tak ada kuliah lah. Tapi hadir jugalah, ada orang lain nak akan kuliah, insyaAllah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وأعنا على الصيام والقيام وقراءة القرآن. يا رحيم يا رحمن يا كريم يا منان. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رحمه الله العالمين. سيكون بتعاوننا setiap pagi dan setiap petang. Angkat tangan macam ini setiap hari ini. Tak semestinya setiap solat, setiap pagi ataupun petang, malam pun tak apa. Dia doanya begini dalam buku yang tuan-tuan dapat tu kan. Angkat tangan begini, bacanya Allahumma ghafirli warhamni watub alayya, Allahumma ghafirli warhamni watub alayya. Dapat tak buku tu? Kak Zul dapat. Allahumma ghafirli warhamni watub alayya, Allahumma ghafirli warhamni watub alayya 70 kali. Pagi 70 kali, petang. Kalau tak dapat petang, malam. Tuan-tuan akan rasa sesuatu nanti, insyaAllah. Sebab kita minta doa. Siapa yang ada buku yang rasanya ada, macam buku Kak Azul tu ada tak? Buku yang Kak Azul angkat tu ada tak? Ada, yang dalam buku tu ada. Angkat tangan begini, cara mengamalnya begini, tengok saya. Allahumma ghafirli warhamni wa tub alayya, Allahumma ghafirli warhamni wa tub alayya, Allahumma ghafirli warhamni wa tub alayya. Saya baru buat macam tiga kan, baca 70 kali. Tuan-tuan insyaAllah akan rasa nanti. Sebab ada orang merasa dan beritahu saya pengalaman mereka itu yang baik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.